Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di kio de kai Steven McHenry, hën toon di nyunyun minister a di së u di ministerie u Arbeid, sö gaanlanti ta piki köndë bigi u tu de wooko. Nöö a tei di wooko ala sö aba, a tei aba u di misi de kai Reshma Kuldipsingh, di bi dë di minister naandë sö a aba go a di së u Economische Zaken, te kaa Saskia Walden bi dë kuma minister. Saskia Walden saka wooko kuma minister u Economische Zaken fëën 1 di mei de soni aki pasa. Baka di president luku hii soni go ko, nöö a piki ku misi Walden taa awa, a bunu taa i saka di wooko, nöö mi o buta oto sëmbë, sö gaanlanti ta piki köndë. Saanan tei paati a san de kai wan expo a di së u bakaa köndë, Floriade Expo a Almere, sö gaanlanti ta piki köndë. Na ala sö di expo aki hoi u fan u lei goon liba andi ko andi, da dee soni di dë fanowdu u du u mei taa dee foto a goon liba, ma dee foto a Saanan ku bakaa köndë sa dë groen, hën de kai taa sa abi anse anse blomiki ku plantjes ku dee soni dë. Sö de dë a di expo dë. Di expo hoi bigi u april aki te ku oktober. Di könu u bakaa köndë hën abi di expo aki, en a go luku andi ko andi Saanan tja ko ala u ko lei goon liba, sö gaanlanti ta piki köndë. Gaanlanti ta piki köndë taa bigi u 13 daka u april di pasa aki sö, nöö de puu dee corona weti. A dë sö taa dee samenscholingsverbod, hën de kai taa di fasi fa a bi dë taa sëmbë ná bi sa ko a gaan kulu a makandii, nöö de puu dee soni naandë. Ibi wan soni sa toona hoi baka, ibi wan kamian sa i abi baka, kuma fa a bi na dë a fosu ten, e baya, e feest, ibi wan sëmbë sa hoi ën soni baka kuma fa a bi dë. Sö gaanlanti ta piki köndë. Wan kodo soni nöö i musu hoi rekening ku dee covid protocol di Volksgezondheid buta. Ma u dee corona weti së, taa sëmbë á sa hoi soni möön, sëmbë á sa ko makandii möön, dee soni dë de gaanlanti puu de. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.